Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang saudara-saudaraku semua, bos-bosku semuanya, dimanapun kalian berada. Semoga kalian semua selalu dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusan dan dilancarkan segala rezekinya, amin. Ini kali ini bosku, saya mau mengupload video tentang cara membuat mesin buatan kokpit, yaitu perontok sabut kelapa untuk media tanam, dan alat-alat yang kita gunakan yaitu kebenaran saya memakai mesin sanyo karena bekas sanyo air yang udah gak kepake, saya gunakan kembali. Dan ada bor, itu juga bambu yang saya pakai untuk tempat serutannya nanti. Pertama-tama kita potong dulu bambunya, kita ukur sesuai kebutuhan. Seperti ini. Lalu nanti lubang tengah ini dilubangin untuk dimasukkan ke dalam as mesin sanyo ini. Dan lubangnya pun harus disesuaikan mata bornya sesuai dengan diameter asnya. Nah, seperti ini. Ini saya kira cukup. Oke bosku, lanjut. Kita ganti dulu mata bornya. Kita ganti dulu motherboardnya. Kencengin. Ya Pak. Dan pertama-tama kita harus menjirikan motherboardnya supaya pas di tengah-tengah. Ini sebagai pembatas ujung motherboardnya ini.
Saya kira udah cukup. Kita coba dulu dites. Lalu kita ukur untuk pengikat sepai, jadi tidak berubah ini nanti dilubangin. Dibor untuk memasukkan baut ini sebagai pengunci bambu yang kita pakai. Untuk ini bisa nanti diamplas untuk meratakan. Selanjutnya tinggal masang kalengnya yang udah dipaku. Itu dipaku seperti ini. Jadi tasnya seperti ini. Tinggal tempelin dengan muternya ke sini. Maka kita pun harus menyesuaikan. Nah, posisi ini harus di luar.
Oh, ternyata kebalik. Singkirin dulu. Sekarang dicoba. Ternyata bisa. Oke, cukup. Nah, bisa bro. Alhamdulillah. Nah, ini hasilnya. Bagus. Ya, lumayan lah sebagai pemula. Oke bosku, untuk sementara ini belum dikasih tutup dulu. Nanti kalau mau lebih amannya lagi, ini bisa ditutup lagi pakai paralon atau semacam ini, masukin sini. Nah, ini biar lebih amannya aja. Jadi tinggal masukin dari sini, tapi diusahakan dipotong dulu ini biar nggak terlalu ini, biar agak masuk ke dalam. Dipotong 1 cm. Jadi ntar hasilnya aman bosku. Oke bosku, terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini penampakan akhir seperti ini, biar lebih aman dan tidak berantakan nanti hasilnya. Ini serabutnya nggak bakalan berantakan karena jadi halangin oleh pipa.